إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، tou grander, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala. Li sel nou adore, nou pa asosie nanye ek li. Nou demann limem sekour, nou demann limem ed, e nou temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li so mesaze e so dernie profet ki li finn anvwaye lor later. E li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, antan ki enn mu'min, enn mizilman, nou krwar dan tou seki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, ki li swa li finn ansegn nou dan laspe konsey, dan laspe enn prediksion, dan laspe so silans, tousala ki koni kom bann hadith. E se sa, enn vre mu'min, enn vre mizilman, enn ki intelizan, li bizin aprann lavi, kouma li bizin amenn lor dunya, parey kouma Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, finn fer, e li, li finn viv. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li enn lexanp, li enn profeser, li kouma enn papa, parski li ti ena zanfan, li kouma enn nana, parski li ti ena tizanfan, e depi li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou pran tou. E sa bann informasion ki nou gagne depi bann hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pena enn atom de doutans ki ena foste ladan. Non, se tou vre. E dayer, li trouv parmi bann pilie de Lislam, kot enn dimoun li bizin aksepte dan shahada, seki nou apel amenn iman, temwagne ki Allah li enn, li inik, li pena okenn asosie, e osi temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li so mesaze. Vedir nou aksepte tou seki li finn amene kom bann mesaz. Kom enn mesaz ki avek nou ena bann refleksion enorm ki nou bizin fer dan parol ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li dir, enn hadith, enn sahabi ki apel Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu, li dir ki mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, li finn trap so lame. أخذ بيده وقال. E kan Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn atrap sa sahabi la so lame, li koz avek li, li dir li, Ya Muaz, li apel sa sahabi la par so nom, E Muaz, wallahi, kan nou fer serman, nou dir wallahi. Bann lansegnman ki ena dan sa hadith la, inni la uhibbuk. Li dir, E Muaz, mo pran Allah kom temwin ki mo kontan twa. Thumma usika ya Muaz. Answit, mo pe donn twa enn konsey, o Muaz. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam redir sa, E Muaz, mansionn so nom. Nou aret an plas, nou vinn dan nou lavi aktiel. Alhamdulillah, faver ki Allah Taala akord sakenn parmi nou, bann mama, bann papa, se ki zot ena enn zanfan. Ena dimoun fer zefor pou ena zanfan, me dapre seki Allah finn dekrete, Allah pa finn donn zot zanfan, parski Allah Taala kone ki meyer pou zot. E dapre qadar, nou bizin dir alhamdulillah pou tou seki Allah dekrete. Sa, aqida enn vre mizilman, li dir alhamdulillah pou tou seki Allah Taala fer. Dan sa hadith la, pwin de refleksion, ser frer e ser, se ki nou ti Lil Moris ki ena problem, bann koup pa pe anvi ena zanfan, nou ena aging population, vie pe res vie pe mor, li sorti 1.2, li vinn 1.1, li pe diminie. Ladan, misie gouvernman, Premie Minis, pe ankouraz dimoun pou ena zanfan, pe donn par 1000, 2000 roupi, ena zanfan, mo donn twa. Isi, pou bann ki ena zanfan, enn latansion spesial. Nou pe trouv fleo dan lasosiete, nou pran so LGBT, nou pran so ladrog. Sa kiksoz ki apel ladrog la, seki pe fer de nos jours enn ravaz ki nou pa atann. Ou pe kapav dir, wi, ladrog, konbien dimoun inn koz ladrog, to pe vinn koz ladrog, selwi ki temwagn li avek so lizie, selwi ki temwagn li avek so leker, selwi ki pe soufer dan lakaz, enn paran pe soufer kan li pe trouv so garson ki li finn anvway li kolez pou al aprann, li trouv li pe fim gandia, li trouv li pe pran sintetik, li trouv li pe pran brown sugar, e sa lefe negatif ki ena lor peti la so lasante, dan sosiete kot ena lekol, zanfan pe rantre, pe trouve, dan lasosiete kot vwazin pe trouve, sa droge sa. E pou paran la, ki vizaz li ena dan lasosiete? Li pa pou kapav montre so figir. Kifer? Akoz bann marsan de lamor, akoz kas, zot oze touy dimoun, touy zot frer, touy zot ser, pou zot gagn kas lor kadav zot frer, zot ser. Me paran, kelkepar, ena enn ti fotif, ena enn ti mankman, ena enn ti antor ladan. Kifer ou trouv ou zanfan vire tourne kan ou koz avek li, ou donn li konsey, li pa ekout ou? Be ou'nn panse ou pe viv lepok brinzel oubien lepok pipangay, vedir ou par nana, par tada, kan gete, ou fini saye, ou fini game over. Zordi zour, ou get ou piti direk dan so figir, kave, ki to trouve diab divan twa? Sa kalite repons la ena. Zordi zour, ou bizin servi lot taktik. Si ou retourn ver lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ki li'nn fer sa sahabi la la? Li'nn bizin latansion sa sahabi la. Li'nn trap lame sahabi la. Konbien fwa ou'nn trap lame ou zanfan? Ou anvi pas enn mesaz? Ou anvi gagn so leker? Ou anvi gagn so latansion? Ou anvi li ekout ou? Me konn koz ar zanfan la, adres avek li dan enn meyer fason. Konn anbet li, atrap so lame, imit Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan ou'nn pran sa ledwa la, sa lame la, ou'nn trap li, li pe montre konfians ki ou ena dan li. Li pe montre kouma ou kapav konfie li kiksoz. Ou pe montre li, to enn bout dan mwa, mo zanfan, mo garson, mo tifi. Mo oule dibien pou twa. Li trap so lame, li apel li par so nom. So vre nom, pa dir ta mo chou, oubien ta gate, ta lazou, non, apel li. E Muhammad, e Tahir, e Soumeya, e Fatima. Kan eski ou'nn dir ou zanfan, mo kontan twa mo tifi, mo kontan twa Soumeya, mo kontan twa Muhammad? Kan eski? Kave dan lepok kan ou ti pe frekante, ou'nn fatige dir avek ou partner, wi, je t'aime mon chou, gate pouri, aster pa kapav dir avek ou zanfan, dir li. Li pa kout ou nanye sa. Kre sa konfians la. Adres avek li, dir li parol ki pou tous so leker. Kifer Allah Taala ti dir avek Mousa alayhis salam, kan to al koz avek sa dimoun ki ti deklar li, "Ana rabbukumul a'la." Se Faraon. Li ti dir, "E mwa ki zot Rab pli ot." Allah ki dir, "Wa qulu lahu qawlan layyina." Dir li bann parol ki dou. Kot la sa pou zwe so leker. Atrap zanfan, atrap so lame, dir li par so nom, kriye li par so nom, dir li, "Mo pran Allah kom temwin, Mohammad, mo kontan twa." Ou fini gagn tou avek li la. E kan ou pran nom Allah pou fer serman, se pa enn badinaz. Ou pe montre sa zanfan la, sa dimoun ki ou pe dir li la, sa kiksoz ki mo pou dir twa la, li vre, li onet. E seki mo pe dir twa la, sa parol la, sa konsey la, li ena linportans pou twa. Parski twa, zanfan, to'nn trouv zis ti bout finision to nene, twa. To pa ankor viv sa kantite ki mo'nn viv la. Kan mo pe donn twa konsey, to pa pe trouv li bon, to pou trouv li alerzi, me pran li, parski mo pe konsey twa. Usika. Parey kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam inn konsey Muaz. "Wallahi inni la uhibbuk." Thumma qala, "Usika ya Muaz." Mo donn twa konsey, o Muaz. Mo pe konsey twa. Dir mo zanfan, e Soumaya, mo kontan twa, mo pran Allah kom temwin. E Soumaya, mo pe konsey twa. To'nn ariv laz piberte. Pa les zom fer pese lor to lekor. Kouver to lestoma, kouver to latet. To bizin koumans met tious. E Soufiane, to'nn ariv laz piberte, garson. Pa met ti sort dan lakaz, kouver to zenou. Pou enn zom, li sipoze kouver mem to divan to mama, mem to divan to ser. Inn ariv ler pou to fer sink fwa namaz dan masjid. Masjid pou enn zom, namaz li faraz. Konsey li. Kan ou pe dir, "Ay, namaz to pa'nn ale, to pa ankor kouver," be zame li pou ekout ou. Lerla ki ou trouv, li pran lot semin. Lerla ki ou trouv touletan li pas lor Facebook. Lerla ki ou trouv touletan, be li pou al rod bann kamarad ki pou met malprop dan lekor sintetik. Alor, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li trap lame Muaz, li dir li, "Sertennman, mo kontan twa, o Muaz, e mo donn twa konsey, o Muaz." Enn lot leson ankor ki nou tire. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Inni la uhibbuk." Ki to pe panse, zis misie ki dir madam, "Mo kontan twa"? Dan lamour, nou ena enn variete tip de lamour. Lamour ki ena ant enn zanfan, enn mama, lamour ki ena ant enn frer, enn ser, enn ser, enn frer, lamour ki ena ant de kamarad, lamour ki ena ant vwazin. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li dir avek Muaz, li dir li, "Inni la uhibbuk." Li inform li ki mo kontan twa. E ena enn lot ankor, enn fwa, enn lot hadith, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti ena enn sahabi, li dir avek li, "Ya Rasoulillah, mo kontan entel," enn lot sahabi. Leprofet dir li koumsa, "Be to'nn dir li?" Li dir, "Non." Li dir li, "Apel li, to dir li." Inn apel sahabi la, li dir li, "Sertennman, mo kontan twa akoz Allah." Lerla sahabi la dir, "Ahabballahu man ahabbani, ahabbakallahu man ahabbani." Ki Allah Taala kontan selwi ki kontan mwa. Ki sa dua ki ena la? Ki Allah Taala kontan selwi ki kontan mwa. Lislam, li ranpli ar bote. Zis par dir enn dimoun, e natirelman, sa lamour ki ena, kan ou pe zwenn ou kamarad, ou pe dir li, "Mo kontan twa." An dot mo, ou pa pou al kontan enn dimoun ki montre ou kouma fim ladrog. Ou pa pou al kontan enn dimoun ki montre ou kouma dezobeir ou paran. Ou pa pou al kontan enn dimoun ki montre ou kouma pou amenn disansion, problem, divors ant ou avek ou madam ou avek ou misie. Ou pou kontan enn dimoun kot la, dan so manier, dan so karakter, dan so bann parol, dan so bann konsey, ou trouv ou sorti gagnan. Ou trouv ou tir profi, sirtou kan li an paralel avek lalwa de Lislam. Si ou pe al kontan enn dimoun ki zis met dialog, zis koz manti, be sa lamour la, li pa pou dire. Akoz sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li kriye Jibril, nada Jibril, "E Jibril, inni, sertennman mo kontan entel, kontan li to isi." Li dir ek Jibril, "Kontan li to isi." Answit, Li dir, Jibril, inform dan lesiel ki Allah kontan entel, kontan li zot osi. Answit, li dir, inform lor later, Allah Taala kontan entel, kontan li zot osi. Akoz sa ki parfwa, pa parfwa, alhamdulillah, kan ou pe marse lor sime, ou fatige vreman, ou trouv enn loto net aret avek ou, dir, "Salam aleykoum, bay, enn ti lif, mo kit ou." Me mo pa konn li, li pa konn mwa. Me Allah inn avoy dimoun la pou donn ou enn lif. Parski Allah Taala kontan ou. Pou li kontan ou, san okenn dout, se fodre ki ou exekit bann lord ki li finn dir, koumanse par sink fwa namaz. Konn lobzektif ou lexistans lor later. Ou lobzektif, se pa يحسب أن ماله أخلده. Se pa enn lobzektif ki ou panse, travay, manz ar li, rinte. Mo fer mo madam si travay, misie si travay, manz ar li, nou fer part, nou fer overtime. Ki pou fer? Li panse ki kas permanan pou res avek li. Non. Kas pa res permanan avek twa. Kas pa amenn happiness. Kas li fini. E tan ki to ena boukou, to ena pli boukou repons pou to reponn a kestion ki Allah pou poz twa. Kouma to'nn servi to kas? Kouma to finn gagn to kas? Halal oubien haram? E seki pli problem ankor, seki nou temwagn li de nos jours, kouma to ferm lizie, to ale, twa, mama, papa, beta beti dir, kot kas la? Dan bwat dile, MCB, SBM, MauBank, kot ki bank li ete? Aster si ou'nn kit zanfan ki ena ledikasion islamik, alhamdulillah. Si zanfan la pena ledikasion islamik, me kas la kouma pou servi? Wal iyadhu billah. Kan ou kontan enn dimoun, inform dimoun la ki ou kontan li. An retour, dimoun la pou demann twa ki Allah kontan selwi ki'nn kontan mwa. Kouma nou finn dir, fodre ena bann manier, bann karakter dan ou ki seki Lislam finn ansegne, afin ki dimoun la, li kapav tir profi pli boukou. Donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam al fer pratik la, ser frer, bann paran, ou anvi gagn leker ou zanfan, trap so lame, dir li ou kontan li, dir li enn konsey. Pa konsey ki zis gramatin tanto, to kone trwaziem term la, res zis 6 semenn la, le 2 oktob lexame koumanse. Fer enn manier to aprann, hein? Me kan to pou dir li lir Koran? Kan eski to pou dir li vinn namaz pou fer sink fwa namaz? Kan eski to pou dir li obeir lord Allah? Me to atann ki li pou rekonesan vizavi twa? Non, ser frer e ser. Non, ser paran. Swaye realis. Ou enn paran ki Allah inn akord ou enn faver, inn donn ou enn zanfan. Konn servi kado ki Allah Taala finn donn ou. E le Profet sallallahu alayhi wa sallam, aster ekout konsey ki li dir a sa sahabi ki apel Muaz ibn Jabal, radiyallahu anhu. Li dir avek Muaz, "Ya Muaz, la tada'anna fi duburi kulli salatin." Get ki konsey li pe donn li, hein? Pa konsey, to dir enn zanfan zordi zour, dan grad 7, grad 8, ki to interese pou travay twa? Tann sa mo la la, hein? Chez moi, CEO. Gete? CEO. Boukou parmi nou pa kone ki vedir CEO. Li anvi diriz enn konpagni. Li anvi vinn enn accountant. Ki to pou travay twa? Inzenier, misie. To kone kouma lir Koran? To kone komie pilie de Lislam ena? To kone komie pilie de iman ena? Sa pa interes twa. CEO interes twa. Inzenier interes twa. Me to pou mor. Later pou manz twa, pou fini lamem sa CEO la. Pou fini lamem sa inzenier la. Par kont, Koran la, li pou iliminn to kabar. Par kont, Koran la, li pou profit twa zour Kiyama. E par kont, Koran la, li pou defann twa kot Allah. Ki li pou dir? Kouma le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamah shafi'an li ashabi." Lir Koran, kan sertennman Koran pou vinn zour Kiyama kom enn interseser pou pled pou twa, pou koz dan to lavantaz. Si to lir Koran, si to ansegn to zanfan lir Koran. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir li konsey apropo de namaz. Tou konsey ou donn ou zanfan, to bizin fer sa main, sa ena la sub. To bizin pran leson tel profeser, parski li explik bien. Me kan to pou dir li konsernan namaz, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir avek Muaz, napa kit sa, sa ki li pou dir li la, konsey la. Ena parmi bann savan dir, dwa aksepte avan ki nou fer salam. Dwa aksepte avan ki nou fer salam. Pa kit sa, konsey ki li pou donn li la, se enn dwa, avan ki fer salam, parski dwa aksepte. E ena mem parmi bann savan ki dir, mem nou kapav lir li kom enn dwa apre namaz osi. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, dir, Allahumma, o Allah, a'inni, ed mwa. Mwa, mo vorien, mwa. Ninport ki degre mo ena, ninport ki lotorite mo ena, ninport ki non ki mo ena, mo bizin to ed. San to ed, o Allah, mo enn vorien. San to ed, mo pa pou arive lor later. San to ed, mo pa pou an bonn sante. Twa ki'nn kre mwa, twa ki konn mo lekor, to tousel ki kapav donn mwa gerizon. A'inni. Ed mwa. Ankouraz mwa, motiv mwa, fasilit mwa. Lor ki kiksoz? Kouma pou gagn kas? Lor ki kiksoz? Premie, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam donn konsey, li dir, ala dhikrika. O Allah, ed mwa pou pans twa. O Allah, ena febles dan mwa. Parfwa mo sarz dan mo portab, dan mo lekor, li 100% enn kout. Apre, kouma ariv landime, fajar, mo'nn maye dan dra. Zohar, mo'nn al manze enn baz. Asar, kot mo ete, mo'nn dormi. Magrib, sitan bolfam inn kwi enn briani, ha. Lalang tap dan pale, laloup. Mo'nn offside, vant inn offside, esha, baw, dormi. To pena okenn motivasion, okenn ed pou pans Allah. To bizin ed Allah pou pans li. Kan nou pe dir pe pans li, vedir pou fer zikr. Nou poz enn kestion, nou terminn nou premie khoutba. Frer, tou kiksoz nou kapav fer. Konpran sa bien. Kas to somey si ou pe dormi. Konpran sa bien. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa'nn kokin, pa'nn bate, pa'nn konsom lalkol, pa'nn fer ladilter, et cetera. Alhamdulillah. Pou sa, li pena okenn pese, li trouv letan pou demann pardon ek Allah konbien fwa? 70 fwa par zour. Ena hadith dir 100 fwa. Mwa, mo lavi, nou, nou lavi ki preokipe ar dounia, ar louvraz, ar zanfan, ar travay, ar retourn lakaz, retourn dan louvraz. Eski, poz kestion la oumem, yer sete zedi, eski mo'nn gagn lokazion pou dir 70 fwa pardon par zour? أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، ألا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في وصية حيثما أوصى صحابي باسم معاذ بن جبل، حيثما قال: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir Muaz, li kriye li, li trap li par so lame, li dir, "Mo kontan twa, o Muaz. Sertennman, mo donn twa enn konsey, o Muaz, pa kit sa dwa la avan ki to fer salam dan namaz." E si enn dimoun li anvi lir li apre namaz, sa osi li permisib. Li dir li, "O Muaz, dir sa dwa la, o Allah, ed mwa pou pans twa." Vedir, fer li vinn fasil pou mwa, fer mwa gagn sa lanvi la, fer mwa gagn sa lantouziasm la. Pena pou a sak fwa mo bizin vey ler, oubien, ayo, namaz pre pou arive la, ayo, bizin lir Koran la. O Allah, fer li vinn otomatik dan mwa. Fer mwa fer li avek enn lamour. Parey kouma nou dir enn dimoun, si nou tir, pa tir so portab ar li, pa donn li data, pa donn li internet, ou trouve ki Allah gid bann dimoun la, bann ki konsom ladrog, ki arive, kan zot pa gagn zot zafer, zot gagn lagratel. Tou grate ar zot. Kan ou tir internet avek enn zenes, nou pa koz zenes, avek enn gran dimoun, li gagn lagratel. E internet, e pe lant, e enn tel la pa bon, e 5G. Kifer? Ou'nn konvinki ki ladan ou pe gagn ou satisfaksion. Konvinki ki kan ou pans Allah, Allah Taala pou ouver ou semin. Konvinki ki kan ou fer zikr, Subhanallah, Alhamdulillah, Astaghfirullah, Allahu Akbar, se enn investisman pou ou dan ou kabar kot Allah, ou pou gagn pli meyer ki sa. Premie konsey ki li donn Muaz ibn Jabal, donn konsey la o zanfan. E beta, demann avek Allah pou li ed twa, garson, pou to pans li. Pou sak fwa mwa bizin dir twa, mo vey twa sak fwa, mo bizin vey bolfam la, sipa linn fer namaz, mo vey bolom la, sipa linn fer namaz, et cetera. Non. Otomatik, li pou vinn dan twa kan to'nn devlop sa lamour la pou Allah. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika. O Allah, ed mwa pou mo remersie twa. Ed mwa pou remersie twa. Kan nou get zordi zour, tou parol kreol ki dimoun dir, to swagn to zanfan, li pa rekonesan. Vomie to swagn enn lisien. Enn kout, de kout, trwa kout, to'nn donn li manze, li trouv twa pe vini marse oubien lor motosiklet, li bouz so lake, li fini kone li pou donn mwa manze. Li rekonesan mem lor 3 zour ki to'nn nouri li. Nouri enn zanfan, manze, bwar, donn li lekol, pey so leson, donn li tou. Dir beta. Nou pa pe dir ordonn lebien, fer namaz, hein. Dir beta, ramas to linz kan to fini begne, met laba. Tann par enn zorey, sorti par lot kote. Pa tou, me ena li. Ena li. Kot rekonesans enn zanfan? Si to pa pe rekonesan vizavi to paran, kouma eski to pou rekonesan vizavi selwi ki'nn kre twa? To pa pou reisi konte ki kantite faver Allah inn akord twa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Si zot pou rod konte kantite faver Allah inn akord zot, zot pa pou fini ar konte. Zis to reflesi, to pe kapav marse. To ena enn lakaz, to pe gagn manze, bwar. Tousala faver. Me omwin, les mo remersie Allah par kiksoz ki pli fasil, par dir, Alhamdulillah, ya Rab, to'nn donn mwa tousala. Les mo remersie Allah par fer de rakat namaz. Les mo remersie Allah, mo lir enn lalinn Koran surplis. Azordi vandredi, les mo met enn serye, mo tir enn ti 15 minit, mo lir Soura Kahf. Remersie Allah. Remersie Allah, ki Allah dir dan Soura Ibrahim. Wa idh ta'adhdhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Signifikasion, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, si to remersie mwa, to montre to gratitid, mo pou donn twa plis. Mo pou donn twa plis. To pa remersie, kouma Allah dir, inna adhabi la shadid. Si to pa remersie mwa, to fer ingra, to pa rekonet mem ki mo pe donn twa an bonn sante, to pa rekonet ki mo'nn donn twa zanfan, to pa rekonet ki mo'nn fer twa pran nesans dan enn lakaz mizilman, to pa rekonet ki to pe gagn fasilite pou akonplir Jumaa, to pa pe rekonet to ena enn travay kot to gagn fasilite pou fer sink fwa namaz, to pa rekonet tousala, inna adhabi la shadid, mo pinision li dir. Lerla mem kan ou trouv ou, be, sink fwa par zour mo al gym, mo gagn kolesterol, be kouma sa? Me tou sa degre mo ena la, mo pa'nn resi trouv sa erer la. Me to pa pou trouve parski to leker ki bloke, pa to lizie ki bloke. Parski to pe fer ingra vizavi to Rab. Zame to pe montre to gratitid. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Trwaziem konsey ki li dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, e ed mwa pou mo fer to ibadat korekteman, bien. Mo fer to ibadat bazan seki to finn ordone dan Koran e seki prinsip Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou. Si mo fer enn aksion dapre mo laservel oubien dapre mo pasion an pansan ki li bon, li dan vid. Si li pa paralel oubien an konformite seki Koran e Hadith finn ansegn nou, li zero. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki li donn nou kouraz pou nou okip enn zanfan, pou nou grandi enn zanfan, pou nou konn fason kouma nou gagn leker zanfan la, bazan lor sa hadith ki nou finn gete la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala nou ranpli ar febles nou, o Allah, ranforsi nou, ed nou pou pans twa, pou remersie twa e pou fer to ibadat bien. O Allah, pran kont sa bann ki pe manz kas lor kadav bann dimoun. O Allah, donn zot gidans sa bann dimoun la. O Allah, fer nou bann zenes, garson e osi fi, pran konsians ki ladrog, se enn semin ver lanfer. Ladrog, se enn semin ki fer ou vann ou aqida, vann ou lamour prop, ou vinn enn gran voler, e la dimoun degout ou dan lasosiete. Ya Rab, protez nou, protez nou zenerasion, protez nou bann frer e bann ser kont sa fleo ki apel ladrog la. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.